Riamate korwa ase ekenyoro kia Bogeche, ewodi ya Chunia ebunge ya Nyaribari Masaba, ekaunti ya Kisii, nigo egendererete kobara asara enene magega y'omorero gwateka ase enyomba yabo y'etugo na koirera okoyia gw'etugo eyio. Goikera bono iga tibaramanya ekigererete omorero gwateka na kobora ng'a nabarabwo nigo omorero oyio gwategete chinsa isano chia botuko na bono nigo obotuki bogendererete koenekia egekora ekio. Echirani yane na omwana omochokoro tomenyete nere ogokura ng'a twaiyire. Ritwachia gosoka koigora tokanyora omorero magega obwatire chinyomba goika, ebinto bionsi nabo biarenge chimbori, chiombe, chingoko, bionsi rende ekero togochia kogenda tokanyora eng'ombe entang'ani emori yakure, togochia kominyoka gochia maate tokanyora chimbori chiarenge oo chiatamire, na echiombe chiabwatirwe lakini echingoko chiayire chiakorire. Ekero twaigwa egekuro, egekuro eke kegatosia twana na egiaki, ntwamanyete na eminto yayiiye. Bono ekero togochia gosoka tokoumerana na abachokoro, bagoteba ng'a baba twakorire ki twayie twerire. Ngasoka gocha gesieri ndigererie inki gegotagora orobago, nario ndoche omorero osogete igoro omorabuse obarirete. Bono nario ndangeretie omong'ina ng'a aye omobasita yabeire bobe, egento kiabeire oo enyomba yayiire gose ne chikoni, gaki kura, omong'ina basogete agakura, akarigia ekefunguo akaminyoka gochia geita akaigora agachaka gokura para, abanto in fact chirani chiaito chikaigwa. Abanto bagacha, bagatokabwaterana nabarabwo. Ase ekero tokobwatia omorero, intwe ntwamanyete ase omorero oyo oruete korwa, egekogera ekero tokobunga emechie, nabo twaroche kera egento nkere ororo.